cosechando mis mares. La Fogata Resto Bar, reabriendo su atención desde las 8 de la mañana en horario corrido. Desayunos, deliciosos chicharrones, menú económico, menú ejecutivo, menú marino, variedad de platos a la carta, las riquísimas ensaladas de frutas, bebidas, tragos. Atesoran sus playas. Y en horario nocturno, nuestra variedad en parrillas. La riqueza pesquera de mi mar. Los esperamos en Avenida Micaela Bastidas, 289, Santa Isabel, Caraballo, frente a la estación de bomberos. Aceptamos todos los medios de pago, tarjetas Visa, Mastercard y Yape. La Fogata Resto Bar. Reabrimos desde las 8 de la mañana y en horario corrido. Se llama Perú. Con P de patria. La E del ejemplo, la R del rifle, la U de la unión. Yo me llamo Perú, pues mi raza peruana, con la sangre y el alma, pinto los colores de mi